Тӗп хуламӑрти Пичет ҫурчӗ чарӑну патӗнче Иван Яковлев проспекчӗ урлӑ урӑх каҫӑ пулмасть. Кӑрлачӑн вуҫиччӗмӗшӗнчен ӑна хупаҫҫӗ. Малашне ҫуран ҫӳрекенсен чукун ҫул патӗнчен ҫӳремелле пулӗ. Е суту-илӳпе курав центрӗ патӗнче ҫӗр айӗнчи каҫмӑшпа усӑ курмалла. Шупашкарта пурӑнакансем ку хыпара еплерех йышӑннине пирӗн корреспондент Регина Кубайкина ыйтса пӗлчӗ. Хупмалла мар ӗнтӗ, наоборот, уҫас пек кунта тӑвас пек переход, чтобы ачасем ҫӳреме те кунта лайӑх, школсем инҫе мар. Предприятисем кунта печать. Ҫӳренче, потому что тепӗр урлӑ каҫмалла пулать. Тата. Тепӗр переход. Кунта вырӑн лайӑх, аван. Самай ӗнтӗ кунта. А кунтан каҫнӑ чухне хӑрушӑ мар-и? Ҫук. Йӗркелех кунта. Пӗр шухӑшлӑн пӗлтереҫҫӗ чарӑнура тӑракан арҫынсем. Кинемисем вара Турӑран пулӑшу ыйтса сӑхсӑхаҫҫӗ. Автомобильсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ-ҫке. Ҫул ҫинче пӑтӑрмахсем йӗрке хуралҫисен те сисчӗвлентереҫҫӗ. Остановка Дом печати паянхи кун самый пысӑк япӑх кунта ДТП пулса касть. То есть ҫак переходра пӗр ҫын вилнӗ, вунӑ ҫын пострадавший. Яковлев проспектне иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче юсаса пӗтерчӗҫ. Халӗ кунта транспорт виҫӗ ретпе ҫӳрет. Проект тӑрӑх тӗлсӗр-палсӑр каҫӑсем пулмалла мар. Ҫавӑнпа пичет ҫурчӗ патӗнчине хупсан 610 метр ҫӳлерех вырнаҫнӑ чукун ҫул патӗнчи каҫӑпа усӑ курмалла. Унта ҫула тасатнӑ. Е МТВ-центр патӗнчине кайса ҫӗр айӗнчипе усӑ курма пулать. Ҫавӑнпа кӑрлачӑн 17-мӗшӗнче ҫуран каҫмалли ҫул паллине илсе пӑрахни каҫмӑша пӳлсе хуни никама та тӗлӗнтермелле мар. Лайӑх, наверное, все-таки как бы этот хӑрушларах кунта ҫӳреме. Стаффор ҫука ҫапса хӑварма пултараҫ любой вӑхӑтра. Вот как бы маншӑн лайӑх пек туйӑнать. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пичет ҫурчӗ чарӑну патӗнче сывлӑш каҫӗ тӑвасшӑн. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем, ӗҫлекенсем ыйтнипе. Анчах та ун валли хальлӗхе укҫа уйӑрман-ха. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.